1. As, tas. 2. At, rat. 3. As, ras. 4. Rat, kat. 5. Ras, tas. 6. Kat, rat. 7. Ta, tak. 8. Ka, kat. 9. Ra, ras. 10. Kat, kar. 11. Tas, tak. 12. Kar, kat. 13. Sas, sar. 14. Kas, kat. 15. Tas, tak. Nu gaan we nog een keer opnieuw lezen, maar de letters apart. 1. A, s, as. T, a, s, tas. 2. A, t, at. R, a, t, rat. 3. A, s, as. R, a, s, ras. 4. R, a, t, rat. K, a, t, kat. 5. R, a, s, ras. T, a, s, tas. 6. K, a, t, kat. R, a, t, rat. 7. T, a, ta. T, a, k, tak. 8. K, a, ka. K, a, t, kat. 9. R, a, ra. R, a, s, ras. 10. K, a, t, kat. K, a, r, kar. 11. T, a, s, tas. T, a, k, tak. 12. K, a, r, kar. K, a, t, kat. 13. S, a, s, sas. S, a, r, sar. 14. K, a, s, kas. K, a, t, kat. 15. T, a, s, tas. T, a,